Kwv tij sib hlub, yus ua zoo ces ua zoo rau yus pab hauv tsev tuaj ua ntej. Luag tus qhua lawm ces txawm koj yuav tos kom muaj ob lub hnub los luag tseem saib koj yog tus qhua. Mob tshaj ib ncuab ntos lawm ces yog kwv tij npuaj, kwv tij ua phem ces tseem mob tshaj li tus qhua. Hnub no muab quav saib zoo rau hnyuv, ntshai tsam muaj ib hnub koj txawm yuav muaj plab los twb ntim tsis puv. Tsiaj twm zeej ces tsiaj nyob tau, neeg twm kawm ces neeg nyob tsis dhau. Qaib npua tuag zoo cia lwb tsu, tiam sis neeg tuag yuav tau khaws coj los pam. Neeg ces muaj qab noj ces nyob luag ntxhi, thaum ib tug qhov muag qe nti lawm mam li nco txog kwv tij. Tsov yug los niam txiv tsis qhia los ib txawj noj nqaij nyoos, neeg yug los qhia los nkoos los lub siab twb zoo tsis sib thooj. Koj khav hais tias koj txawj, kuv khav hais tias kuv ntse, thiaj li muab qee leej neeg saib txij nyiag qaib niag deb. Sib ceg vaj tsev tawg tag kwv tij tawg txhua, tus uas zoo siab tshaj ces yog luag tus qhua. Muab kwv tij saib ua yeeb ncuab, muab tus qhua zeem ua kwv tij. Tawg pab tawg pawg cuag nkaus li tsis koom niam koom txiv, tsis sib zam txim noj sib ntxub haus sib cais, npom nkaus li tsis yog kwv yog tij. Ntshai tsam muaj ib hnub tus qhua koj cia siab ho yog tus plis uas nyob tom cooj qaib. Li cas los li ntawd, niam txiv sib ceg tag lawm tsis nrauj txaj, kwv tij sib ceg tag lawm tsis nrauj dab. Niam txiv yug los kom muaj coob leej, twb yog ntshaw kom muaj kev sib pab. Niam txiv yug los kom muaj coob tug, twb yog ntshaw kom muaj kev sib hlub. Muaj cuaj nkuaj nees kaum nkuaj nyuj los twb tsis npaum li yug tau ntxhais tau tub. Twv koj nrhiav luag tus qhua zeem ua kwv tij, nrhiav mus thoob ntuj los twb tsis npaum li tus uas koj niam thiab koj txiv yug. Kwv tij ua txhaum, zam txim tau tsis nto txheeb los yeej nto pua. Luag tus qhua lawm ces koj ua txhaum tsis dhau peb zaug ces koj suav hnub tuag. Zoo tshaj ces yog yus cov hauv tsev, sab nraud lawm ces yus txhob ua yuam kev. Dej tsaws tsag mus tsoo lag zeb ces nws yeej kawg nrov. Ua kwv tij nyob lawm tsis muaj ntau los ces yeej muaj tsawg los. Yog ua txhaum lawm ces yuav tau dai kho, sib zam txim zoo dua li muab khaws cia npog. Kwv tij sib swm ces yog thaum uas tseem muaj yawg thiab pog, thaum uas niam thiab txiv lawv dua tas lawm ces zoo lam li tej kev uas nws twb txawj phob. Kwv tij Hmoob, yog tias yuav ua zoo ces ua zoo rau yus cov hauv tsev tuaj ua ntej. Yog tias yus cov hauv tsev yus twb tsis ua zoo lawm, sab nraud lawv yuav ua cas ua zoo tau rau yus. Nyob zoo, ntawm no kuv Tswj, ua tsaug ntau.